Borok walai nije bai nije toklai wng tongo, baksa ba politics no twiwi konwi, baksa ba kacha kuphur tamo nije bai nije walai tonglaio, bulai tonglaio. Hinkhe o bulai tongnai rok chwng phatar hasteo tongwi omo hai khe chini bukhukjwk songno ba chwng bibhinno dhoroner borokno chwng chubachu khlai tongo, chwng je mansak chubao chini torof se. Hinkhe ang jotono no koinani muchungo norok je para kaisa o eba colony kaisa o tongnai borok rok, norok tuma hai educate kaham khai tongnai bwrwi rok, takhuk tai bukhuk songno chubachu nango, jani kwrwi nukhungno norok kok chaplaiwi chubachu khlai di. O kok chaplaiwi chubachu khaiya karwi si norok tamo kacha kuphur kosom hinwi kok chaplaiwi konwi bono bo toklaio, bono bo bulaio, tai nije bai nije no khun kharap bo wngwi thango. Abo saboni bodnam wngnai ba saboni hamya wngnai ba abo? Abo chini no hamya wngnai bwle. Hinkhe aboni bagwi ang joto lukurokno koina muchungo, sudu ang simi ya, chini je takhuk okra song je phataro tongnai rok, borok tini phai manjak phai manya o jaga bo. Phiya ba oro tongwi borok, borokni mokolni muktwi kwlaio. Neke siniya, mone example, 100% jodi borok hingkha khe, chwng oboni bisingo 10 ya 20% se borok chwng sinilaio. Tei borok bai khe chwng siniya, just phone bai simi se chwng kok sao. Hinkhe chwng amswk siniya bono chwng sinilai tongo, hakchal jotono jani jani bihik bwsa tongo, poribar tongo, amswk khatra jaga o nai tongmani jaga phano chwng miliwi tongwi mano, communicate khai tongwi mano, chini Tiprasa dophani bagwi chwng uansugwi tong mano. Hinkhe norok koloni kaisa tongnai borok rok, norok kok chaplaiwi dophani bagwi, hamkraini bagwi chubachu khainani bagwi uansukya kwrwi, kok chapya kwrwi, norok walainani, toklainani, abono twiya konwi kok chaplai tonglai, bulai toklai khaina bagwi. Chwng koinani muchungo, omo hai walai bulai eba toklai tanglai thuk, norokni kaham khai tabuk chini Tiprasa dophani, Tipra hani phan man tongmani jorao, o jorao norok jotono miliwi tongnai nangthuk. Ang keboni against o thangya, nwng je jemon khai tongdi, chwng abo saimanya, abo chwng naisingna nangya. Phiya ba chwng je nukmani, chwng nwng hamya hwnkhe chwng nini against o chwng sanai. Chai nwng tamo khai abo chwng saimanya. Bas chini koimung kaisa norok violence ta khlai di, nije bai nije ta toklai di, nije bai nije ta bulai di. O bulaiwi toklai tongmani salai ba kok lab chaplai di. Nwng tomungno dophano hamjagwi se nwng politics khlai tongkha, ba nwng tomungno dophano hamjagwi se nwng o choba choli tongkha hwnkhe nwng khoroksa borokno khoroksa buya konwi khoroksani against o thangwi bulai kha khe bahai wngnai ba? Aboni salai ba nwng dophano hamjak hwnkhe ba nwng phunuk di. Ang dophano hamjago, lukuno hamjago, Tiprasa dophano hamjago, nwng borokno chuba di, donation khlai di.